Pano ndi Panyasa Voice Box pamene ndithu timakhala ya Malawi osiyanasiyana na makhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhuza ndale kanizidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi ulendo wa president umene amakayendera ntchito za boma ku Shire Valley watha kumeneko ndithu president apita kukayendera ntchito zina koma makamaka amakatsekulira njanje yonyamula mafuta kuchokera mu mzinda wa Beira ku Mozambique kubwera ndithu ku Nsanje kuno kwathu ku Malawi. Ndi kumeneko zonse zitatha ananyamuka ndithu president kuchoka ku Livunzu kuti apange ulendo wawo opita ku Blantyre koma kuti atafika pakhate zinthu kumeneko sizinakhale bwino pamene ndithu anthu ena ake anayamba kugenda convoy komanso magalimoto anthu amene anaperekeza president pa ulendo wawo wa ku Shire Valley. Ndi zifukwa zenizeni zimene anthu amagendera convoy ya president sizikudziwika koma patakali pano mphekesera zikuti anthuwa amafuna kumva chilungamo pa ngozi imene yachitika ku Chikangawa imene tu inapha vice president athu olemekezeka Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndi mwina na mwangomva kuti ayi president agendedwa koma simunaone zithunzi kapena kuti maklipi amene zimenezi zinakhalira. Ndi pano Panyasa Voice Box tangofuna kuti tigawane nanu timaklipi tochepa timene ife takumana nato kapena kuti ife timene tapeza timene tikuonetsa mmene zinthu zinalili pamene anthu okwiya anayamba kutola miyala ndi kumagenda magalimoto amene anaperekeza president ku chigwa cha Shire. Pano Panyasa ndete kalimodzi pano Panyasa Voice Box. Magalimoto TV amenewa akutamakisidwa kuno magalimoto iziwawa kuno kwe apolisi amenewa osa akatamagisa iziwawa kuno West Bank. Chikwawa watu kumene ku West Bank kumeneko galimoto ya MCB yabwezedwa pakhate pompa pakhate yabwezedwa anthu akuthamangisidwa ndithu momwe mukuoneramo anthu akuthamangisidwa ndithu kubwezedwa kuti awuzidwe chilungamo chenicheni cha ku Chikangawa uku ndi West Bank pano paphimbi pano pakhate pavutilatu ndithu pavutilatu president achakwera kuchokera ku Livunzu kupita ku Blantyre koma atafika pakhate ndithu papeza kuti pakuunganira nato apa akubwereranso ndithu ndiye kuti adusa ndi kuthekerani ndi mmene zilinse West Bank magalimoto ndithu akubwerera ndithu lero asilikali ndi amene magalimoto aphwanyidwa imeneyo yaphwanyidwa ya asilikali kuphwanyidwa yagendedwa ndi miyala ndithu mmene zili ndithu lili ku West Bank anthu akwiya ndithu ndi ulamuliro wa Chakwera.